Umzekelo wokugqibela, umakazi uchuba umbona. Umakazi uchuba wona. Udidi lwesibini esilufumanayo sisimelabizo soqobo sokugxininisa. Isimelabizo soqobo sokugxininisa sibhekisele kumagama afana no eyona, esona, ezona, njalo njalo. Nantsi imizekelo. Oyena mntu uthethayo nanku. Umzekelo wesibini, abona balimi bachunyelwayo sithi. Umzekelo wesithathu, ezona zikhonkothayo zezi. Udidi lwesithathu esilufumanayo sisimelabizo sokukhomba okanye esokwalatha. Xa sisalatha ke salatha apha, apho naphaya. Ezo ziindlela ezintathu ekukhonjwa ngazo. Nanku umzekelo wokuqala. Ngumalume wam lo. Okwesibini, eli lelinye ixesha. Umzekelo wesithathu, sapha isitya eso.